tej widzowie tam bym dała wam pokazać pewną historię, unboxing i zobaczyłem to w moim pokoiku na stoliku, coś takiego. A co to jest? No pirat z mapą i zobaczcie, nawet ten diabeł. Jakiś rak? No Z widłami? nieborak? Rak, nieborak? Z oka wystali jakaś kula. Z oka. O, tutaj jest pokazane. Nie tu jest pokazane. Tu się otwiera i wtedy leci. Jaka Super. stała, zobacz. Jaka stała. O, właśnie, widać. No dobrze, otwieramy ten Playmobil Piraty. To do dzieła. To nie. Najpierw płasko. I tutaj teraz do góry. Wow, pokaż co tu jest w tym kartonie. Czekaj. Ej, A tu jest ten diabeł. pokaż. Dobra. O, jest. Wow, pokaż tu. Pokaż. Poczekaj. Pokaż wszystkim. Wow. To całe, nie? Super. A potrzebujemy, bo to chyba tutaj. Jo. Aha. Trzeba teraz poukładać wszystko, tak? Złożyć. Tak, No. konstrukcji tu. No. Aha, to tutaj będzie to brązowe. Co? Mhm. Tak, Nie tu wchodzi. mocno. Nie, owoc. Nie, dobra. Tak, najpierw to, Synuś. Mocno. Tak, prawdopodobnie będzie. Tak, dobra. A drugie statki idą tu. Dozwoliliśmy i zobaczcie. To wam to przypomina. To będzie skarb chyba? Tada, tada. Wow. Złoto. Już. Złoto kogo? Pirata. Pirata jakiego? Salazara? Teraz zielen wkładamy tutaj albo tu. Pokaż. Tu albo tu. No tak. Tu? Nie. I tak tego nie skończymy, mi to wydaje. No i tutaj dziurka. Teraz taki wkładamy tutaj. Trzeba wcisnąć mocno, nie? O. Super. Ładnie to wygląda, nie? Już. A dobra, to tu jest. Piękne. Wow. To tutaj? To jest dalej instrukcja. Teraz składamy armaty. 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 Tak. Włazy otwarte. Wodą otwarte. Wow. Jaki wystrzał. Aż tam poleciał. Czekaj, powiedz jak to się tu uruchamia. Pokaż. Tutaj naciskam bardzo mocno, a palec boli. Aha. I tutaj wylatuje. Pokaż gdzie. Pokaż gdzie wylatuje. Pokaż tu. Tu, Pokaż. Z tej strony coś. Gdzie wylatuje. tu, tędy. Aha. To zobaczyć. Wow. Poleciało. Pociski armaty, nie?
Jeden. Drugi. Ej, super. Teraz idę ukradać skarb. Ej, zobaczcie! Co zrobiłam? Gdzie taki skarb znalazłeś? Tam! Do tego kogoś? No, kapitana Haka. Ej, a co on się zrobiłeś mu coś? Ja! Wow. Super. Podoba się? Tu wszystko, tylko się go dotknę. Daję to zielone. Złote prawie, nie? A wszystko się wejdzie na tą łódkę? Wejdę. Tak, na pewno. No. To Ale zdobyłeś skarb. podobało to wam? I mam nadzieję, że ta budowla też wam podoba, no i na Karolu są. Na to weszło. Ej. Wróćcie na kolejny odcinek. Poczekajcie. Pokaż. Tacha. Czacha złota. Wow. Brylanty i diamenty. O ja. To jest... Krótko teraz będę mógł kupić. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie lajka i suba pod tym kanałem. I wpadajcie na ten odcinek nasz. Pa, pa!